puilano lamsogo ani YouTube channel o tini ang norokno buphangni story kaisa sai khwnarwano buphangni story wngkha jefru buphango blai rok tongo afrono chini borok rok tamkhai buphang tola thangwi achuklaio kok salaio tong thoklaio tei samung tangwi lengkha hingke bo chwng buphang sakolomno no marotharo tamni hingke chwng samung tangmani yagulo lengkha hingke buphang tola achukha hingke nobar kwchang khai chini bwsago nangphaikha hingke a lengma rok bebak hamui paio tei a buphangni blai rok jorui thango eba kwlai thangkha hingke buphang tolao chwng borok rok tei buphang tola achuklaia thanglaiya abo haino same chini langmao rang puisa kwrwi hingke mungsa phano kwrwi rang puisa kwrwi hingke sago kebo phano no logi rwgwlak kebo phano nwngbai tonglak a jora hingke nijini hamjakma borok eba ganani borok phano se nwngbai chalnani nai thangnai. So tini video asuk jora no noro video no bahai nangjakha kisa comment khai sadi tei video no chalak tongkha hingke subscribe khai ridi hambai.